Kei te whatarangi a Tāne Rore, ngā kapa whakamutunga o te whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu e tū ana i tēnei wā nei, mei kore noa e tūpono ka whai wāhi rātou ki te rā whiringa toa āpōpō. Kei waenganui i ngā kapa whakamutunga nei ngā kapa toa e rima o te whakataetae o te tau 2012. I te aruaru mātou i te kapa whakaihuwaka o taua wā, arā, i te wharekura o Ngā Taiātea i te rā nei. He hokinga atu ki te mura o te ahi. Tino hikaka te ngākau engari ko te mea nui kua tau. Kua hoki mai ana Taiātea Wharekura nā toa whakaihu waka o nā whakataetae kua hori. Me te hiahia kia tuaruatia anō taua wikitōria. Kua roa rātou e whakaharatau ana i tō rātou mōhio ki nā taumahatana kua ūhia ki runga ki a rātou. He nui te taumahatanga engari ko te mea nui kia ū ki te kaupapa tātou katoa, kia whakakotahi tātou, manawa tahi, koirā te mea nui. Engari e iri ana te kapua pōuri ki runga ki tēnei kapa i te matenga o te pēpē a tētahi o a rātou kaiako inā rangi tata nei. Pōuri te kapa, tau mai te rangi, te rangi kanetanga ki runga i a mātou, otirā i runga i te whānau pani, nō reira, koira tātou, he awhi, he awhiawhi i a tātou anō, anō nei he whānau, he whānau mātou. Ko te mea kē koinei e kīia nei ko te puna o te mate. E toru nā kapa i tēnei puna kua eke ki te taumata tuatahi. Ko nā kapa i whakawhiwhia ki nā tūranga e rima i te whakataetae kua hori, kei tō rātou puna anō hoki. Tēnei te rā o kia taea e tātou te puta i o tātou ihi. Heoi, kotahi tonu te aronga nui. Ko ngā, ko ngā tūmanako me ngā wawata a ngā kaiako ki a mātou, ā, hei tutuki, āe. Hei te pō nei ka whakaīnoatia ko wai ngā kapa e iwa mai nā puna e toru ka uru atu ki nā whiringa toa ka tū hei āpōpō. Me te mea anō hoki he tuatahitanga ki tēnei whakataetae. Rāpara Tawhai Te Karere.